Hello bayarok, Titargar Kokborok channel o norokno lamsao. Tini 2 tarik 8 mas 2023 o. Hwnkhe norok tini chajak kha hwnkhe play khaidi, chajak khe play khaidi. Tei norok channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe channel o subscribe khai ridi. Hwnkhe chwng aboni swkang naina thanai. Aboni swkang chwng naina thanai je tini miya phuru o chwng success de wngkha wngya. Hwnkhe naidi, norokno ang phunuknai. Miya phuru norokno ang je guti rimani, abo chwng kisa play khai nailainai. Play khai naimani pore o norok bai ang kisa kok salainai. Hwnkhe hello bayarok, naidi, norokno ang full khaina. Norokno ang normal guti o rijak 50, 62, 09, 06, 39, 23, 13 tei 23. Hwnkhe oro chwng success manliya. Oro success manya hwnkhe chwng tabuk haino hai nailainai je bor jaga chwng success man. Hwnkhe aboni pore o norokno ang sai khanai, norok video no puila ni simi paithak jora norok nai tongdi, jate skip khaiya karonwi. Hwnkhe norokno ang normal guti rikha, normal guti rimani pore o tabuk chini house tei ending o chwng nailainai je chwng success de wng wngya. Hwnkhe norokno ang naidi miya phuru rigo 6 house tei 4 house. Hwnkhe 6 house tei 4 house rigo, tei 9 ending tei 6 ending. Hwnkhe chwng ang to norokno sajak SR tei FR thwngdi hinwi. Hwnkhe SR tei FR norok thwngna nango. Dono no jodi kaisa o success wngya khe tei kaisa o thwngdi, ar jodi success wngkha hwnkhe norok SR o thwngya tongwi mano. Hwnkhe chwng oro naidi SR o bo chwng success mankha, 19 phaio, hwnkhe 9 ending norokno rimani, hwnkhe 9 ending chini oro success wngkha. Hwnkhe norok omo hai khe sabrumno success nanai muchungwi tongkha hwnkhe channel no subscribe khai ridi, tei norokni hamjakma tei chubama tongkha hwnkhe norok channel no share khai ridi. Hwnkhe chwng tabuk haino hai nailainai. Tei kaisa guti, hit guti, norokno tabuk agini hai guti kwbang riya, kisa kisa guti no rio, norok orono success khai nadi hinwi. Hwnkhe ang oro naidi, norokno rijak 85, 75, 35. Hwnkhe 80, 70 tei 30. Hwnkhe norokno ang rikha, naidi, 85, 75, 35. Hwnkhe chwng oro hit guti, norokno hit thwngdi sajak, hit guti o chwng success mankha 75. Hwnkhe naidi oro soita guti se norokno rio, soita guti o no chwng hit guti success wngwi thangkha 75 o. Hwnkhe je thwngnai rok hwnkhe ba success mankha, je thwngya rok khe success manliya. Hwnkhe norok omo hai khe no thwngdi sabrumno. Jodi norok kwtal wngwi nai tongkha hwnkhe channel no please subscribe khai ridi tei bell icon no click khai ridi. Hwnkhe tei kaisa norokno ang norokni hamjakma tei chubama ni tongkha hwnkhe norok channel no kaisa share khai ridi, hwnkhe channel no share khai ridi, please channel no share khai rikha hwnkhe norok ano chubamani kwlainai. Hwnkhe norok kwtal wngwi nai tongkha hwnkhe channel no subscribe khai norok bell icon no click khai tondi, hwnkhe norokni hamjakma tei chubama bai belai belai no je ano chubai tongnai tei hamjai tongnai rokno belai belai no hambai. Hwnkhe tabuk chwng nailainai kisa je bahai khe guti kokha. Hwnkhe chwng kisa abono bo chwng kisa follow khaina nango. Naidi, ang oro search khainai tir result ba Shillong tir. Hwnkhe chwng obo kisa result preview result kisa nailai, tarpore chwng norokno guti rina thanai, norok video no kisa phano skip khaiya karonwi norok nai tongdi. Hwnkhe se norok bujinai, tei bo number o bwswk thwngnai, abo bo norokno ang sai khwnanai. Hwnkhe naidi, miya 1 tarik o chwng 75 bo success wngkha, tei 19 bo success wngkha. Hwnkhe 19 tei 75 success, hwnkhe tei chwng 4 house bo success wngkha, tei 31 ending bo success wngkha thanai o. Hwnkhe thanai o chwng 1 tarik o norokno, 31 tarik o, 31 tarik o norokno ang rimani je 4 house tei 7 house tei 3 ending tei 1 ending. Hwnkhe aro bo chwng success mankha, hwnkhe miya phuru bo chwng success mankha. Hwnkhe kha kao tini bo success manai hinwi. Hwnkhe norok naidi, ang norokno duita house rio, tarpore duita ending rio. Hwnkhe norok bo 5 tiya 5 tiya hwnkhe 200 thanai. Ar hit guti rogo daily no soita, soita hit guti o norok thwngdi 10 tiya khe, hwnkhe aro bo thanai 260 taka. Hwnkhe tei normal guti tongo, aro norok 5 tiya khe phano thwngwi mano, je atta guti kao, hwnkhe aro thanai 40 taka. Hwnkhe total norok 300 jodi play khlaikha hwnkhe somoyo double nangnani chance tongo, somoyo single nango, aboni bagwi norok thwngdi hinwi nono kokma rio. Hwnkhe tabuk chwng kintu loss to wngya, ani channel o je thwngnai rok norok please comment khe sadi, norok loss wngkha hwnkhe, ar jodi loss wngya hwnkhe norok comment khaiya yogo, thanks hinwi phano hambai hinwi phano norok comment khaidi. Hwnkhe norok jodi ani channel no naiwi norok jodi success manmani tongkha hwnkhe please comment khairidi ano. Comment khaidi, comment khaiya hwnkhe ang bo saimanya je norok ani channel ni guti no thwngwi norok success mankha hinwi ang saimanya wngo. Hwnkhe aboni bagwi norokno ang koio je ani guti no thwngwi, ani channel ni guti no thwngwi norok success mannai rok please norok comment khe sadi, tai loss wngwi tongkha hwnkhe bo comment khe sadi norokno ang, hwnkhe se bwswk khe thwngkha hwnkhe norok profit phainai abo norokno ang video o detail bai norokno sai khwnarwnai. Hwnkhe norok channel o jodi kwtal wngwi nai tongkha hwnkhe please channel no subscribe khaidi, subscribe khaimani pore bell icon no click khaidi, tarpore norokni hamjakma tai chubanani tongkha hwnkhe norok please video no share khai ridi, tai like khaina ta pokdi please, video no like kaisa khai ridi, like no naidi, norok share khaidi, tarpore share, comment, tarpore like. O tinta jinis norok khlai ridi, kintu o tinta jinis khlai thani norokni 1 taka bo rang loss wng glak, norokni tai se kaham wngnai, tamoni hwnkhe norok like, comment tai share bai se chwngbo norokno guti kaham taibo kaham khe rinani bagwi chaitok nai mano. Hwnkhe norok o tinta jinis no norok please khlai ridi, hwnkhe se norokno taibo next time o guti kaham khe norokno success wngma jar khe norokno guti rinani ang chaitwi tongnai. Hwnkhe ani je kwtal wngwi nai tongkha hwnkhe jodi norok bisas khlaiya hwnkhe please preview video no norok nai naidi, agini video nai naidi norok, tarpore se norok success mande manmaya naidi. Bui hai ang thumbnail o haino ani video ni guti success wngya bade ang video o ni thumbnail o haino ulta palta ang number riya, success ni riya, big success ni riya. Kintu ani je guti rimani ani video ni abo success wngkhe se ang norokno thumbnail o bo big success hinwi norokno thumbnail o swijak manai. Kintu buini channel wngkha omo haiya, buini oro success wngthung ya tong, hai phano si success ba hai omuk somuk swijak mannai. Hinkhe aboni bagwi norok buini channel o thangya khe ani channel o tongwi norok thwngdi. Sabrumno success wngo ba ang norokno kok rijak tongo, 6 day ni bisingo norokno 3 ya khe 4 day norokno success khlainai hinwi kok rijak. Tei aboni bisingo somoyo khe 6 day ni bisingo full 6 day success wngwi thango. Hinkhe norok aboni bagwi ani preview video nai naidi, agini video nai naidi, hinkhe se norok buji manai. Hinkhe ang aswk norok bai kok sayawi ang tabuk thanai je guti rinani. Hinkhe puila no norokno guti rinai house tai ending o. House tai ending o norokno guti rinai. Hinkhe norok chajak kha hinkhe obo bo play khaidi, kintu miss ta khaidi. Jodi FR o jodi phaiya hinkhe SR o norok kisa hit bari rwui thwngdi. Jodi romdi, SR o norok 5 taka khe thwngwi jodi success manya hinkhe, FR o norok 10 taka khe thwngdi. Success manya khe ano comment khai sadi, next time o norokni o success manya no ang coverage khai rinai ba success wngnai jar khai rinai. Hinkhe puila no tini ni house wngkha de 2 tai 0 house. Hinkhe 2 tai 0 house obono ani thani fix norok thwngdi. Hinkhe tai ending di wngkha 1 tai 4 norok obono tini ani thani fix. Aboni bagwi norok obono bo norok 5 taka kheno play khaidi je miya phoro success mannai rok. Hinkhe tabuk haino hai rinai je norokno to ang tabuk house tai ending rikha, tabuk rinai norokno normal guti, last o rinai hit guti. Norok video no skip ta khaidi, video no skip khaikha hwnkhe norok video bujiya wngnai, tarpore norok ulo khe hinai nini oro ni success wngya hinwi. Hwnkhe naidi, puila rwnai normal guti o 12, 10, 11, 02, tarpore 08, 20, 25, 51. Kintu ani channel ni, actually ani channel ni subscriber rok waisa unsubscribe khaio, waisa subscribe khaio, o bai khe no norok, tamo hwnkhe norok bwkha ulu bulu wng tongo. Kintu kaisa jaga o thik khe tongdi norok, kaisa jaga norok success mannai, profit mannai. Hwnkhe norok uro thango, uro thango, uro thango khe norokni loss wngnai. Please norok jaga kwrwngsa kaiwi no tongdi, jaga kwrwngsa no norokni success mannai. Hwnkhe norok normal guti rikha, normal guti note khai nadi, tarpore norokno ang hit guti rinai. Hit guti rina swkang video no tak phano skip ta khaidi. Norok subscribe khaidi please, tei kwtal wngwi tongkha khe subscribe khaidi, tei bell icon no click khai tongdi, tei video no share khaina kaisa ta pokdi please. Tarpore rinai norokno hit guti. Hit guti tinini hit guti wngkha de fix. Norokno ang daily no hit guti rwi tongo, only soita number si. Hwnkhe total wngo abo bai norok 300 si kom khai thwngkha hwnkhe 300 si wngo. Jephuru ang hit thwngdi hin, aphuru hit thwngwi norok mano. Hwnkhe tinini repeat tongo 75, 85, 42. Hwnkhe naidi norokno hit guti oro tinta rikha, tabuk tai tinta rinai, 45, 72, tarpore 82. Hwnkhe norok hit guti norok nugwi mankha na, norok hit guti soita number, norok chajak kha hwnkhe obono tini salo 10 taka khe play khaidi, 10 taka khe no play khaikha hwnkhe norokni oro 60 rupees phaio, 60 rupees hwnkhe tei normal guti o 5 taka khe 40 rupees, 40 plus naidi norokno ang hisab khai khwnanai. Norok abo naidi 40 plus 60 plus 200, mane chaita house ending, total bwswk phaikha 300. Hwnkhe norok jodi oro success wngkha hwnkhe jodi double phano success wngna nango, wngwi mano, ba single phano success wngna hai phano norokni 100 rupees profit tongo. Hwnkhe norok kwbang ta naidi, kwbang manna tamo sukdi, norok kisa kisa khai nadi, kisa kisa no kwbang wng thango, aboni bagwi norokno masa hwnkhe tini kisa video tokha, hai phano kok kwrwi chwngno mwthak sinai, tai next video o norokno number rinai, kisa kok bo salainai.